Saib ntawm no na, kuv nyob nram hav no thaij rov qab rau pem, rau pem no na. Tawm ntawm cov taw uas yog tawm tawm tub txuab no ces yeej muaj cov pob zeb tawv tawv tsawv nyob rau ntawm no na. Cov pob zeb tawv tawv tsawv ces yeej tawm tawm pob zeb no na. Tab sis tsis paub khawb ntawm cov pob zeb no mus rau pem tsoo mus tiag tiag seb puas pom xwb lauj. Tsoo mus rau qhov no rau pem roob mas tej zaum yuav muaj thaj tsam li 30-40 mev na. Lub roob no nws tsis loj heev, tsis loj heev ces yog tsoo mus mas 30-40 mev xwb ces los yog tej zaum yuav thaj tsam li ntawd xwb ces txog ncaj ncaj saum lub caj roob rau hauv na. Yog lub roob no yog muaj kub mas kub nyob tsis tob heev, kub nyob ntiav xwb na, vim lub roob no tsis loj heev. Ces tawm cov taub txuab ces liab liab nyob rau pem tej no na. Pem tej no ces cov taub txuab yeej tawm tag rau hauv no los. Cov taub txuab yeej tawm tag ces yeej muaj cov pob zeb uas zoo nkaus pob zeb kub nyob. Tej lub no mas tsis tshua pom paub, tab sis lub kuv tso tsoo dawb dawb tim no na, lub tim no ces yog pob zeb kub nyob, yog pob zeb tawv tawv ntawd na. Ces los rau hauv no ces lub caij no caij ntuj qhua ntuj nag los tab sis mas lub caij no ces nag tsis tshua los puas kab tib ces dej yeej qhuav tag ces tej hav no yeej hav taub txuab xwb na, liab ploog no. Hav taub txuab ces liab ploog no. Lub kwj ha no ces yeej taub txuab meem mias tab sis mas tsis los nag lawm es tsis tshua tawm taub txuab heev na. Kuv thaij rau pub ntawm no peb saib. Tej no ces yeej yog taub txuab, taub txuab li taub txuab rau puag ntawm no xwb na. Tej no ces taub txuab xwb na. Yog hais tias lub roob pem muaj kub tiag no ces nws ua rau cov dej txhawv pem los, cov av pem nws muab cov av tom, cov av nyob rau hauv qab roob hauv tom ces cov av thiaj ua taub txuab tawm los li uas lawv ib txhia qhia qhia nyob rau hauv social media na. Ces no tej no hav taub txuab tab sis lub caij no ces ntuj tu nag ces tsis tshua muaj dej heev ces dej thiaj zoo no na. Tej no ces taub txuab taub txuab xwb lauj, taub txuab meem mias no. Raws li saib mas lawv qhia qhia ces yus kuj tsis paub tseeb tseeb tab sis mas yog taub txuab liab liab xeb xeb no ces cov ntawd ces feem ntau ces muaj kub na. Ho cov taub txuab uas no daj daj ple tsawv ces tej zaum tsis muaj, kuj tsis paub tau thiab rau qhov tias tsis muaj ib tug neeg qhia kom tseeb tseeb. Thaij rau peb saib. Kua txob txi kawg, kua txob ces liab ploog nyuag hna xwb. Kua txob ntau kawg. Thaij no twb tsis tshua pom kua txob heev. Koj ntsia kiag tus cees thiaj li, ntsia kiag qhov tseeb tseeb thiaj pom ntau. Thaij no zoo nkaus pom nplooj ntau xwb. Cov no yog cov pob kws, pob kws twb loj loj es ntxhuav tag li no. Rov qab mus thaij tom lub kwj ha tom no na. Xav paub tau lub kwj ha no seb. Hauv kwj ha no mas nram qab mas muaj cov kub dej os. Tab sis pem toj no tsis paub puas muaj kub roob na, hauv lub roob na. Tab sis nram qab no ces peb twb ua lawm muaj kub dej na. Ntawm no ces taub txuab liab ploog xwb. Taub txuab liab ploog pem no los xwb. Taub txuab liab ploog meem mias no los xwb. Taub txuab ces liab ploog meem mias no taub txuab. Kuv hais tias ntxim muaj kub cov taub txuab xeb xeb, taub txuab xeb xeb liab ploog no. Yog hais tias muaj kub tiag mas ntxim kub ntau lawm. Tab sis yog tias kub ntau no mas nws yuav tsum yog kub roob xwb. Kub dej mas nws tsis npaum no na. Liab ploog no na. Liab ploog no xwb. Liab ploog no. Taub txuab ces liab ploog. tuaj no ces liab ploog mem mias ci nploom li no xwb, ci nplas. Tuaj txuab ci nplas liab ploog. Tsis paub seb hauv puas muaj tab sis mas hauv no mas av nyeem tob heev, av nkos nyeem tob heev ces tsis tau sib khawb seb yog nws yog kub dej los yog kub roob. Hauv no tej zaum yuav tsis muaj kub dej. Tej zaum muaj, qhov no tej zaum muaj na. Tej zaum muaj kub dej kuj tsis paub tsis tau tab sis kuv mas kuv khawb khawb kub dej ces cov pob zeb no ces yog cov pob zeb lub puag ta kuv tsoo tsoo na. Ces feem ntau ces cov pob zeb kub dej na. Cov nej ntsia lub pob zeb dawb dawb no, lub pob zeb dawb dawb ci ci no ces yog kub dej os. Lub roob lub hav twg los xij yog muaj cov pob zeb dawb dawb ci ci tsawv li no ces yog muaj kub dej os. Lub puag ta kuv tsoo tsoo ces yog hom no na. Hom no nws muaj cov pob zeb zoo no na. Tab sis nej cov ua kub roob ces nej seb nej puas muaj cov zoo no na. Kub roob mas pob zeb zoo nkaus li pob zeb pob tsuas tsawv sub na. Tab sis cov no mas pob zeb uas nws kaj kaj tsawv na. Yog muaj cov pob zeb no lawm ces hauv thaj tsam no ces yuav tsum muaj kub dej li na, tab sis mas tsis paub seb hauv no kiag puas nws muaj pob los yog hais tias nram hav zog thiaj muaj na, rau qhov hais tias tsis tau nqa xuab ntuaj khawb sim rau hauv seb puas muaj cov pob zeb kheej kheej na. Cov pob zeb kheej kheej yog hais tias yus sim hauv muaj mas yuav tsum muaj kub dej li. Cov pob zeb no loj loj, cov pob zeb no lawv yuav mus ua ub ua no thiab na, cov pob zeb kuv thaij yog qhov zog na. Ces lub hav no ces kua taub liab ploog li no, kua taub liab ploog no xwb.